Latum, Toikeso atum bojar na kedam lang. Tum kedam long. Latum ta tumi tumi dikit dikit ya. Ning 2022 aningkan apharman Karbi ningkan kimi along chetongdun keding keding atum aphan kadokave aphanta aphrangsi ningkan kimi kardom pajirlo, kardom. Tangte pini asai angdeng ateng chenglonang. Aningkanvang ason ali racham piho lapuson. Hello. Text detpo, ate COVID protocol alam maintain nangkok amatsi, lasi non kechengsi asai angdeng lake a prayer meeting by all faiths. Laso program abang chenglonang, laso aphi release a pairs of pigeons and colorful balloons by Shri Longki Timung, Honorable Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council. Tangte laso aphrang itum pini kechengsi asai angdeng lake Arnam kardom, ningkan kimi aputhak ahirjume kehang kadokave ningkan isi angbong itum choklem chodam okpran mephun me-etji aphan, kadokave ta ringdok ringni pen kedo longji aphan kechengsi Arnam kardom lonang, ahirjume pahang lonang. Lake Kataram kejaponji abang, President, Karbi Hemphu Mukrang Dorbar, Bai Lunse Timung. Nanglitum aphansi apor pilo. Laso aphi Lokhimon atum aphan chesik ding pen kedoji aphansi chiningri lo. Ante pini ningkan suri hini ra ningkan ingkoi ra hini aningkan, ningkan kimi, Karbi aningkan kimi nangkilun. Pini Thangthang tarik isi. Pirthe athak ilitum ta khei kangthim lapen ilitum jutang jubat do aron atang do. Pen non pini jat kali aphrang phrang pen ta bang ningkan kimi aron pen bang keklem do setang bom. Penang anat iding ilitum tingni tum pensi aphi thu ako nangkengthu non ningkan kimi Karbi ningkan kimi ke. Thangthang achiklo helo. Bang akhei kaprek kaprek, jutang kaprek kaprek atum ta bang methang methang aron atang pen aningkan kimi do. Ta Karbi akhei lake ha kecheng pen ta kheti bati choklem pen aningkan pen laso kachingthur pensi ningkan kimi chengponsi non pini dak kachetong kethe keding atum Karbi Anglong Autonomous Council along chari chalon lapen sai klem bangphu atum akehai atum lapen methang methang ajutang chevanret, methang methang aron chevanret, koting jirmar atum si non pini ani, Karbi jutang Karbi aron pensi ningkan kimi la ningkan vangphak ningkan vektor kedo me kethak me Karbi akhei lapen ke dak kedo kur pharo kur suri angbong ilitum kedo kangsam kethak kangsam lapen ke choklem chodam, choklem me chodam me, ningkan kimi ningkan kechok, jelvangso, botor kimi bukan kimi, inghun kimi, arve kimi inghun kedok arve kedok. Klem pen ningkan, ningkan ther ta itum kedo kimi thai aphansi ilitum Karbi akhei, Karbi adhorom, Karbi ajutang, Hemphu Mukrang Rasinja lapen Chenglok Than Thiri arnam aphan non kechengsi Karbi akhei lapen kadokave dak Karbi Anglong nangkedo mate Bharat adet kedo akhei tin atum penta kedo rapet kangsamjin pen doji aphansi Hemphu Mukrang Rasinja aphi jingong hang pon ikun. Si kadokave Arnam aphan kardom de aphrang nanglitum aphan katopi kethe keding aphan kardom pajirsi nelitum Arnam ketaram asai pangting kardom. Dei, alam nang arjun om puthe, om pithe, sumthe, pithe, om enthe, lethe. Nang so Hemphu, so Hemphu, pi om aphrang, pang aphrang, panang pi mukrang, po mukrang, long prang, rang prang. Nang do baran, nang sor baran, nang debasi, turbasi, debatha, turbatha, rasong rasi galon nang. Te nang pi rasin jao, po rasin jao, te pi rasin sam, po rasin sam, nang pi Hemphu, Puru Hemphu, Bandar Hemphu, Hemphu, Tong Hemphu, Prak Hemphu, Lumhor Hemphu, Kitung Hemphu, Dang Hemphu. Te nang pithe lo, puthe lo, pi mukrang lo, pung lo, pi rinjang lo, porong lo, nang tharan am, thili am. Nang phan suri, thili suri, nang sing Diphu, long Diphu, sing Dima, long Dima, o sing ke, long ke, sing kora, long kora, o sing kanglem, long hem, hima, nang durma am. Te nang phang si, em chong si, nang o sing kiri, long kiri, sing kiri, sing bohi, long bohi, sing kota, kota, pini ani, phang si, em chong si, nang o sing kehai, long kehai, sing dai kethe, long dai kethe, sing dai recho, long dai recho, nang paro, ani paro. Nang phan suri, thili suri, long kesarpo, nang long pasarpo, nang charpo, nang charchak, nang bari the, bari e, tirim sar, tiram sar anam. Te nang longri anam, longpar anam, depasi anam, turbasi anam, depathak anam, turpathak anam. Nang hima kethe, kanti kethe, hima recho, kanti recho, pimon si recho, pomon si recho, nang paro, ani paro. Nang jo apotha, pai, apotha kaporo si to tap tirim sar, tiram sar, nang paro, ani paro. Pithe logot, puthe logot, pi mukrang, po mukrang, pi rinjang, po rinjang logot si, men pano, mun pano, men taram, mun taram, kesuri puna, pharo puna, arvi puna, ar-e puna. Si suri kali, pharo kali, arvi kali, ar-e kali, jo aklong hanthe puna, rat hanthe puna. Aklong kethan nangte, rat kethan nangte, jo. Ningkan kevang si ningkan ithur si ningkan vangphak amat ningkan vangchor amat Karbi kurphong among raba kurphong bong Karbi Anglong arat do-an jo. Khei kaprek sar kami pen sitame dura pen me phathar be ma chokle ma rong aphan to dam ma rong aphan. Apotha kapai, apotha kapo monsam kedo si jo ring dok tumi ring di tumi chokle ma rong to dam ma rong. Amuchon pro asang pro aphan si men pano, mun pano, men tara, mun tara, para phi, para non te ningkan vangphak ningkan vangchor te jo. Karbi kurphor, Karbi kurphor, heme kedo, jangre kedo, kiri kedo, kerot kedo. Aphrang akli bini, aphar bini, atuk bini, atai bini, sabi bini, sarpo bini, amut keplang tangan, asa keplang tangan ke jo. Dering dok dome, dering ni dome, de chokle ma rong, de chodam ma rong, de amuchon po, de asang po, dak kangtang methot, ahi kangtang methot, kachong kangtang methot, arsi kangtang methot, dak keklar methot, ahi keklar methot, mo jilo ningke, pilo ningke, buki ningke, buku ningke, jilo dame de, pilo dame de, buki dame, buku dame. Rasong le nang dodon, rasi le nang dodon. Apotha kapai, apotha kapo, ningkan vangphak ningkan vangchor, mulu thui dun, athui dun, inglong dun, alok dun, aroi ningke, aje ningke, chinglu kedun, chingthi kedun, pu alam anta, pu aki anta, manghu kedo longle, mangram kedo longle, tingku kedo longle, temang kedo longle, rambing longle, ramphan do longle. Jo ni hangoi phak ajakong de, ni yang aphai de, la ajakong pinon, la horang pinon. Dak kangtang ra hi kangtang kurang nong jaju nang thang jaju si do taba tapi ni ani men pano, mun pano, men tara, mun taram. Arju non thana nam, arju thili nam, arju thang thang suri, arju thili suri, lasa jo dala ningkan vangphak ante ningkan vangchor ante Karbi kurphor, Karbi kurphor, kur kaprek, khei kaprek pen sitame ring de, ring dok dora pen me de, ring ni dora pen me chokle ma dora pen de. Jo jo apotha kapai, apotha kapo. Mo nang lo alongri sarpo, nang lo pasarpo, nang lo ta. Ne pasi kenang, tu pasi kenang, ne patha kenang, tu patha kenang, rasong. Athai ningke, de amei dun me, de athai dun me. De nang pasi dun ra, tur pasi dun ra, de nang patha dun ra, tur patha dun ra. De kerot aling, de kebak aling, de kesir aling, de kechap aling, abi nang dun toi, asai nang dun toi. Phli asai pen throk phenang asai pen throk phenang, nangtong kadu nangtang kadu. Deke ro jume, deke bak jume, bora jume hir, bora ri hir. Pura nangtong kadu, nangtang kadu, adu rong ri ana, adu rong para na, nang sapathe, nang habi pi, nang sipong para, nang bruma para, nang hima kete, tiki the, mari chogang, tiri chong. Sito baba na pini, te, la cha chu, la cha cha. Te, la cha tarong, la cha di, la me taram, la mun taram aphi ente. Bo puru ke phandar, bo chili ke mo, hil ke chili ke kala bang, kora re ke kerba, chili murim long le, are murim long le. Chili kada nangji, are kada nangji, mo chu ni ke, mo chu som ni ke. Te te phong do, te te phong do, mo pangrum ni ke, mo pangsom ni ke, ni ke long pura, sara ke long pura. Te pangrum ong, pangsom ong, long kelang be thora, long kelang be thora, si puru ke pun ta ho, phandar, pun ta ho, ingkro ke pun ta ho, ingtong ke pun ta ho, puru long pong phandar long pong, ingkro long pong, ingtong long pong, mo rang ting ke, mo mi ting ke, rang ting ke kla ben thom, mi ting ke kla ben thom, mi hip ke kla ben thom, mi pur ke kla ben thom, mi kla ben thom, la cha chung, la cha cha, la men taram, la mun taram abang ke, mo asim bini ni ke, aphar bini ni ke, ato bini ni ke, atai bini ni ke, mo to kali amo tame, lang kali amo tame, jo jo lo thuru lo, thuru lo, thuru lo, thuru lo, thuru lo, bahu ke pilong le, mang rame pilong le, tiku ke pilong le, temang pilong le, rasong lo, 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 rasi lo, lo, ni pe lo, thir pe lo, apo tharo pai, apo tharo po, jo, Karbi Anglong arat, Karbi Anglong arat, Karbi Anglong, jo, te, mo asi, abur ke, akrem ke, aburang dulong le, akrem dulong le, abur saja nangji, akrem saja nangji, rong pu ke, men, mo, dong ri peklong le, dong kam peklong le, tereng dong dome, tereng dong dome, ni dome, pura dong dome, rong pura, dong rong pura, tenang nong tenang nong tenang nong putih, nong putih, nong putih, nang pinu nang punu nang nong nang nang pinu singda, pura singda, arjunon thara nang pili nang nang, aburang sing di pu, long di pu, sing di ma, long di ma, putih, ingin tong, pinu sing pura, long pura, sing nang nang, long nang nang, hima nang, burma nang, tenang, Mentaram abang ke, la muntaram ke, rai pangthim tangho, kom pangthim tangho, chari pangthim tangho, chalok pangthim tangho, pura nang nong chajude, nangthang chajude, apo thako pai, apo thako po, jo, ni karong thaka ma, ni karong chor amat. So, apa sas bini, satu bini, aklim bini, aphar bini, atuk bini, atai bini, suri pharo anta, rai pangthim ni, kom pangthim ni, kidi kedo-an, kerok kedo-an, heme kedo-an, jangre kedo-an, puan la manta, puan ki manta, rai tene longle, kom tene longle, chari tene longle, chalom tene longle, rai pangthim nangji, kom pangthim nangji, chari pangthim nangji, chalom pangthim nangji, amut kardang nangji, asang kardang nangji, amut chebeng longle, asang chebeng longle, amut keplang tang an ke, asang keplang tang, amut kangthim nangji, asang kangthim nangji, pura nang nang chaju, nangthang chaju, lasi toda ba tap ini, ani pithe pen, puthe pen, pimukrang pen, pumukrang pen, pira sinja, pura sinja, logo nang, than suri, thili suri, than anam, thili anam, thang si, hamchong si, longri sarpo, longpa sarpo anam, bari the bari anam si men pano mo pano men tara mo tara pat pi parano jo mo asi kave asang ave nangkar aphan kalang chor mo akim ave jo asi kave asang ave mo inghun ningke arve ningke jo inghun kedok dopo arve kedok dopo tena bong china so bong krok so po lo phe ka lo ve kathi che kathi ve tim ro che tim ro ve hali che hali ningke tham thine tham ke hiru peme herai peme. Te to da bada pini ani na si jo men nangpano, mo nangpano, men tara, mo tara, metum, hamphang si, hamchong si, ningkan kevang, akorong than ke, la than ke, ningkan kevang si, ningkan ingthur si, ningkan nangphang, ningkan nangchorong ta, rengdok do mining, ning ring ni do mining, choklem arong ni, sodam arong ni, amuchon pro, asangchon pro, sarpi bini, sarpo bini, aklim bini, angphar bini, atu batai bini, suri pharo kedo-an ta, jo khei kaprek pen tame, ekhai suri, mai suri pen tame, ma amai tingga thai ningkan, amai kangsam, athai kangsam, dak jo bonsam ido si jo puri pun phalar puri kro puri tong puri puro lobong tong lobong puro lobong pantar lobong pura nang nong charju nangthang charju lasi matha nangne adi ning te ning me thin me phan nang bong chin so bong kro so pau lo phe lo ning ta thin ta video no chino gra hiru pe me hera pe re me ra so nang than bonon than bat konak batai kethom nang kedun nang konak kethom ta nang de tot tot chen tot bor kreng dang kreng phun dei pai po nam to da da pini ni suri kali pharo kali akrong chethan tanglo ala chethan tanglo akrong pu helo alat pu helo par phi par no avur ke akrem ke longriang alo lo along angka alo ke nang avur tengthip akrem tengthip kona avur mana avur ana avur saiphak akrem saiphak nangji. Lasi to da da pini ni men tara mun da to hamthang si hamchong si Karbi kur phorat kaba puram arat nang menang pano mun pano pinang sot than bodang than that de pai ponam. Sosar langno, mosar langno, chingkri langno, chingchap langno, hoi langno, mai langno, ingthe langno, ingkroi langno, sai dak sai plin de pai ponam. Mesen ven. Nangkluk le. Kardom. Chorolo. Chiklo kati kitur dak, arni kitur dak. Pirthe. Puthot pokan ningkan isi angbong abur akrem kedo-an ta alangtum kesai phunji aphan si alangtum ahirjume hang ponlo. Laso aphi Thengsong neli chohang ponji lake Lokhimon lapen ari sangho atum aphan labangso aningkan aphan aningkan kemesenji aphan ahirjume kehangji aphan si alangtum choningri lo. Laso aphi Chingrum amei ahin pen labangso ningkan kimi ketalon along arnam hirjume kehang asai sami atum pangcheng ponphitpo, lasi nelitum ahin pen nangtum aphan pangcheng pon pusek ta tame hirjume chohanglo lapen kardom chepilo, kardom. Si puthot neli labangso ahongjai along Karbi Bhaktinam Trust atum sitame hirjume kehangji aphansi chiningrilo. Lapen kepajutsi lake United Christian Forum Diphu. Alanglitum ke arnam kardom, prayers lapen devotional song si alanglitum aphan arjupo. Karbi ningkan kimi pusi jo, ningkan kimi pusi puthot jo, Karbi Kurpho arat pen hirjume hangpiji si nang hovang jetang hirjume keme keme chepina de ne randun, tur ne randun, la hirjume keme keme chong de arnam ahem hem hem arnam sot Kurpho Kurun kardom. Kadokave hemkar hangra pen na. O hem hem Arnam. O hem hem Arnam. O Hemphu Arnam. O Hemphu Arnam. O hem hem Arnam. O hem hem Arnam. O Hemphi Arnam. O Hemphi Arnam. Jo pada pada. Le pada pada. Le pada barni. Le pada barni. Suri alam kali. Suri alam kali. Pharo alam kali. Pharo alam kali. Pini nime arni. Pini nime arni. Pini niklar arni. Pini niklar arni. Thangthang kecheng arni. Thangthang kecheng arni. Thangthang lakhai isi. Thangthang lakhai isi. Karbi porom along. Karbi porom along. Karbi jutang along. Karbi jutang along. Karbi sengkan kimi. Karbi sengkan kimi. Karbi ningkan kimi. Karbi ningkan kimi. Netum Karbi nangso. Netum Karbi nangso. Netum Karbak nangso. Netum Karbak nangso. Netum nangso do-an. Netum nangso do-an. Netum nangso do-an. Netum nangso do-an. Hemphu dei nangkengri. Hemphu dei nangkengri. Hemphu dei nangkengri. Hemphi dei nangkengri. Kur nangchotaram. Kur nangchotaram. Kur nangchehang. Kur nangchehang. Kardom nangkepi. Kardom nangkepi. Kardi nangkepi. Kardi nangkepi. Kardom le nangdeng. Kardom le nangdeng. Kardi le nangdeng. Kardi le nangdeng. Ningrilo. Ningri le nangdeng. Ningri le nangdeng. Ninglak le nangdeng. Ninglak le nangdeng. O hem hem arnam. O hem hem arnam. O Hemphu arnam. O Hemphu arnam. Ningkan kimi pusi. Ningkan kimi pusi. Ningkan kimi pusi. Ningkan kimi pusi. Hirjume chohang. Hirjume chohang. Hai keme chohang. Ahai keme chohang. Tur nangchohang. Tur nangchohang. Dak nangchohang. Dak nangchohang. Borme nangchohang. Borme nangchohang. Katme nangchohang. Katme nangchohang. O hem hem arnam. O hem hem arnam. O Hemphu arnam. O Hemphu arnam. La Karbi aphan. La Karbi aphan. La Karbak aphan. La Karbak aphan. La nangso aphan. La nangso aphan. La nangsu aphan. La nangsu aphan. Hirjume pikang. Hirjume pikang. Ahai keme pikang. Ahai keme pikang. Atur le pikang. Atur me pikang. Adak me pikang. Adak me pikang. Borme le pikang. Borme le pikang. Katme le pikang. Katme le pikang. Kethek abor le pikang. Kethek abor le pikang. Kere abor le pikang. Kere abor le pikang. Keplang abor le pikang. Keplang le abor pikang. Kephi abor le pikang. Kephi abor pikang. Khei chinghon ani. Khei chinghon ani. Mei chinghon ani. Mei chinghon ani. Karbi chinghon ani. Karbi chinghon ani. Karbak chinghon ani. Karbak chinghon ani. Longri chinghon ani. Longri chinghon ani. Longpat chinghon ani. Longpat chinghon ani. Elam chinghon ani. Elam chinghon ani. Eki chinghon ani. Eki chinghon ani. Jutang chinghon ani. Jutang chinghon ani. Jubat chinghon ani. Jubat chinghon ani. Pindeng chinghon ani. Pindeng chinghon ani. Sumpot chinghon ani. Borom chinghon ani. Borom chinghon ani. Botang chinghon ani. Botang chinghon ani. Dei lale pikang. Dei lale pikang. Dei lale tekang. Dei lale tekang. Bangphu do-an aphan. Bangphu do-an aphan. Bangphi do-an aphan. Bangphi do-an aphan. Jo Karbi aphan. Jo Karbi aphan. Jo Karbak aphan. Jo Karbak aphan. O hem hem arnam. O hem hem arnam. O Hemphu arnam. O Hemphu arnam. Karbi tangte Karbi. Karbi tangte Karbi. Isivet ili Karbi. Isivet ili Karbi. Do nangseng isi. Do nangseng isi. Rengdok pen rengni. Rengdok pen rengni. Pu alam tangte. Pu alam tangte. Pu aki tangte. Pu aki tangte. Bangphutin aning le. Bangphutin aning. Bangphitin aning le. Bangphitin aning le. Sengkun pado-e. Sengkun pado-e. Ningkun pado-e. Ningkun pado-e. Bithi achap ason. Bithi achap ason. Bikron achap ason. Bikron achap ason. Sengkun pachechap-e. Sengkun pachechap-e. Ningkun pachechap-e. Ningkun pachechap-e. Athe kepleng ason. Athe kepleng ason. Amu kepleng ason. Amu kepleng ason. Samphri kepleng ason. Samphri kepleng ason. Manai kepleng ason. Manai kepleng ason. Hakir kepleng ason. Hakir kepleng ason. Hakor kepleng ason. Hakor kepleng ason. Sengkun pathir-e. Sengkun pathirthi. Ningkun pathir-e. Ningkun pathir-e. Sengkun pathirthi. Sengkun pathirthi. Ningkun pathirthi. Ningkun pathirthi. O hem hem arnam. O hem hem arnam. O Hemphu arnam. O Hemphu arnam. Longri kethir thelang. Longri kethir thelang. Longpat kethir thelang. Longpat kethir thelang. Adui kethir thelang. Adui kethir thelang. Ahoi kethir thelang. Ahoi kethir thelang. La chari ajakong. La chari ajakong. La chalong ajakong. La chalong ajakong. Jakong kejum onglang. Jakong kejum onglang. Orang kejum onglang. Orang kejum onglang. Karbi reng unji aphan. Karbi reng unji aphan. Karbak reng unji aphan. Karbak reng unji aphan. Karbi rengdok unji aphan. Karbi rengdok unji aphan. Karbi rengni unji aphan. Karbi rengni unji aphan. O hem hem arnam. O hem hem arnam. O Hemphu arnam. Jo Karbi tangte. Jo Karbi tangte. Jo Karbak tangte. Jo Karbak tangte. Mo kerok ahut. Mo kerok ahut. Mo keran ahut. Mo keran ahut. Mo ningri ahut. Mo ningri ahut. Mo ninglak ahut. Mo ninglak ahut. Hirjume si long nangji. Hirjume jangsi. Ahai keme si long nangji. Rokme si long nangji. Rokme si long nangji. Ranme si long nangji. Ranme si long nangji. Rengdok si long nangji. Rengdok si long nangji. Rengni si long nangji. Rengni si long nangji. O hem hem arnam. O hem hem arnam. O Hemphu arnam. O Hemphu arnam. Jo Karbi aso. Jo Karbi aso. Jo Karbak aso. Jo Karbak aso. La nangso atum. La nangso atum. La nangsu atum. La nangsu atum. Mo songjapo atum. Mo songjapo atum. Mo songjapi atum. Mo songjapi atum. Mo kethe atum. Mo kethe atum. Mo keding atum. Mo keding atum. Mo sorkar pen. Mo sorkar pen. Mo det chari pen. Mo det chari pen. Karbi longri aputhak. Karbi longri aputhak. Karbi longpat aputhak. Karbi longpat aputhak. Adui alam aputhak. Adui alam aputhak. Ahoi alam aputhak. Ahoi alam aputhak. Mo kachingki ahut. Mo kachingki ahut. Mo kachethan ahut. Mo kachethan ahut. Mo krung chingsai ahut. Mo krung chingsai ahut. Mo krung chingvai ahut. Mo krung chingvai ahut. Ning pare dunnon. Ning pare dunnon. Thin pare dunnon. Thin pare dunnon. Ning arso dunnon. Ning arso dunnon. Thin arso dunnon. Thin arso dunnon. Deran dunnon. Deran dunnon. Turan dunnon. Turan dunnon. De pathak dunnon. De pathak dunnon. Tur pathak dunnon. Tur pathak dunnon. De pangtang dunnon. De pangtang dunnon. Tur pangtang dunnon. Tur pangtang dunnon. Dak pangtang dunnon. Dak pangtang dunnon. Hak pangtang dunnon. Hak pangtang dunnon. O hem hem arnam. O hem hem arnam. O Hemphu arnam. O Hemphu arnam. La sengkan kimi pen. La sengkan kimi pen. La ningkan kimi pen. La ningkan kimi pen. Peningkan vangphak. Peningkan vangphak. Peningkan vangchor. Peningkan vangchor. Karbi longri tangte. Karbi longri tangte. Karbak longpat tangte. Karbak longpat tangte. Monsam si do nangji. Monsam si do nangji. Monsam si thir nangji. Monsam si thir nangji. Rengdok si do nangji. Rengdok si do nangji. Rengni si do nangji. Rengni si do nangji. La ahirjume. La ahirjume. Nanghang. La nangkehang. La ahai keme nanghang. La ahai keme nanghang. De me arnam. De me arnam. De chok arnam. De chok arnam. O hem hem arnam. De hem hem arnam. O Hemphu arnam. O Hemphu arnam. O Sorjon arnam. O Sorjon arnam. O Sonse arnam. O Sonse arnam. O pinchong Arnam. O pinchong Arnam. O pinthi Arnam. O pinthi Arnam. O kekim Arnam. O kekim Arnam. O kerang Arnam. O kethip Arnam. O kethip Arnam. O ketheng Arnam. O ketheng Arnam. Chethe bongme. Chethe bongme. Kipi Arnam. Kipi Arnam. Chethe rime. Chethe rime. Kipi Arnam. Kipi Arnam. Karjong peklar Arnam. Karjong peklar Arnam. Harchi paklar Arnam. Harchi paklar Arnam. Me lang tomon. Me lang tomon. Hakir purthimi. Hakir purthimi. Nongjang talavir. Nongjang talavir. Sorjon sonse. Sorjon sonse. Pinchong pinthi. Pinchong pinthi. Ahem hem Arnam. Ahem hem Arnam. Ahemphu Arnam. Ahemphu Arnam. Dei me Arnam. Dei me Arnam. Dei chok Arnam. Dei chok Arnam. Men taram pode. Men taram pode. Mun taram pode. Mun taram pode. Men nangcharjunon. Men nangcharjunon. Mun nangcharjunon. Oi puthe. Oi pithe. Oi sungthe. Oi sungthe. Oi sovaithe. Oi sovaithe. Oi menthe. Oi menthe. Oi nethe. Oi nethe. Oi Longsang Mukrang. Oi Longsang Mukrang. Oi Longpi Mukrang. Oi Longpi Mukrang. Longsang Mukrang kethe. Longpi Mukrang kethe. Longsang Mukrang kangtang. Longpi Mukrang kangtang. Longsang Mukrang keklar. Longpi Mukrang keklar. Longsang Mukrang kangsam. Longpi Mukrang kangsam. Oi phu hokran. Oi phu hokran. Oi phi hokran. Phu hokran kethe. Phi hokran kethe. Phu hokran kangtang. Phi hokran kangtang. Phu hokran keklar. Phu hokran keklar. Phi hokran keklar. Phu hokran kangsam. Phi hokran kangsam. Oi hang Mukrang. Bang Mukrang. Oi bang Mukrang. Hang Mukrang kethe. Bang Mukrang kethe. Hang Mukrang kangtang. Hang Mukrang recho. Hang Mukrang recho. Bang Mukrang recho. Bang Mukrang recho. Hang Mukrang sarpo. Hang Mukrang sarpo. Bang Mukrang sarpo. Bang Mukrang sarpo. Hang Mukrang keklar. Bang Mukrang keklar. Hang Mukrang kangsam. Bang Mukrang kangsam. Pira Sinja. Pira Sinja. Ora Sinja. Ora Sinja. Ove ringja. Ove ringja. Oche ringja. Oche ringja. Ove ring-et. Ove ring-et. Oche ring-et. Oche ring-et. Ove ring-et keklar. Ove ring-et keklar. Oche ring-et keklar. Ove ring-et kangsam. Ove ring-et kangsam. Oche ring-et kangsam. Arnam arni keklar. Arnam arni keklar. Arnam arni kangsam. Oi kru. Oi kru. Si puthot nang Hemphu Arnam, Hemphu Arnam, Puthe Arnam, Pithe Arnam, nang Serbong Krok, Serbong Chin, Serbong Serbong Nai puthot, usi lang pon puthe lang pon, usi lang pon sen, puthan sen, lai he jun keme han mi tham te Arnam. Dei jo ta dapada jo, jo pini arni jo, nimi arni jo, niklar arni jo, arni jo, jo ningkan kimi pusi botor kimi pusi ningkan kecheng pusi laka kecheng kecheng pusi ta pini. Jo jo sokar pia so sokar sokar paka so jo Arnam hirjume arni hirjume hang pon hai kimi hang pon, tu kimi hang pon, tang hang pon pi an oron pi an chetang pi de. Tang ta jo ne jo jo ningkan phak tame ningkan mo chot tame jo sokar bi longri, sokar bak longri jo ringdok si longri, ringni si longri. Choklam si me unji, chodam si me sung si ave ji, keboi si ave, ningri si ave, ninglak ave, tamang ho si ave ji, mangram ave ji, choklam me chodam me motha ling tame muthe ling ta chikia ling tame thana ling tame jo ke longji, jo bang longji, complain ke longji, kam det se longji, mo chingki tame mo chethan tame mo chingvai tame mo chethan tame jo lam chedongji, ke chedong lam lam chapji, ke chap lam tu ke longji, lam dok ke longji, lam ke longji, lam chok ke longji. Jo choklam leng tame chodam leng ta varsai keme nai varkong varkong me da chenda selong na chok chok phang selong na ke selong na jo phang selong na me hiri me po hiri me phiri me puthe hiri me pithe hiri me kang hiri me rar sing ya hiri me na phoro ni phoro. Podi me param sar na pharo ni phara hi hiri me keme hai keme keme atur ko yang tang lo kamo. Mo khai baru benda khai suru suru benda mori coba ta mo ke pinta mo chingki keme ne chethan me chingki keme ne chingsai keme lam chedon ne ke chedon lam chak ke chap je ken je phang je jo bong chino so bong krok so bong chen che bong krok je sai che ma je sai tere ma tere je ne tan tere ne tan che klar tere klar che klar tere tere klar ne to bo to bo ne tan ale jo Jo, siksak si kedo, ning si kedo, rambeng si kedo, rampan si choklam ke. Jo, choklam along, chedam along, rambeng do, rampan do, po alam nang do, po kena de, li ham de, san puli ham de, kali ke rona, ro chok, bak ro chok, ke sung ave, ke boy, ningri ke ninglak ave, matha nang ne mutik, mutik nang ne punu de, lo bong chino se bong krok se jo. Chini than mesen, tere ne than mesen, cheklar ne than, tere klar, cheklar, tere, tere klar, tere klar. De dorbor tu dorbor ne than Arnam. Hem, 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 Arnam de, bong chini se bong krok se, bong chini se bong krok che, sai che, mai che, sai tere, mai tere, cheklar, tere klar, cheklar, tere klar, than Arnam. Hem, no, ko, ko. Dei, jo, che kemelo, tere, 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 kemelo. Jo, sorsa beda, sorsa do, lake beda, lapong, sorsa sada, sorsa do, sorsa do, sorsa do, sorsa do. Dak kong thang do, dak kong thang do. Thurnon, thurnon pini, oso Karbi. Thurnon, thurnon pini, oso Karbi. Vangnon, vangnon pini, dak angdi. Vangnon, vangnon pini, dak angdi. Iliso Karbi jeng jati chingrum nang pini. Iliso Karbi jeng jati chingrum nang pini. So Karbi kurpho ajang le do nang seng isi. So Karbi kurpho ajang le do nang seng isi. Thurnon, thurnon pini, oso Karbi. Thurnon, thurnon pini, oso Karbi. Vangnon, vangnon pini, dak angdi. Vangnon, vangnon pini, dak angdi. Porom dhorom alam ili chipu nangne ti. Porom dhorom alam ili chipu nangne ti. Sorsa morsa alam ili sai pondak nangji. Sorsar morsar alam ili sai pondak nangji. Iliso Karbi jeng jati rengdong rengni pen nangti. Iliso Karbi jeng jati rengdong rengni pen do nangti. Vangpet non dei oso Karbi Hemphu Mukrang aso ili. Vangpet non dei oso Karbi Hemphu Mukrang aso ili. Thurnon, thurnon pini, oso Karbi. Thurnon, thurnon pini, oso Karbi. Vangnon, vangnon pini, dak angdi. Vangnon, vangnon pini, dak angdi. Methang alongri longpat le paklar nang ili. Methang alongri longpat le paklar nang ili. Hemphu Mukrang aso iliso Karbi khaipi. Hemphu Mukrang aso iliso Karbi khaipi. Thurnon, thurnon pini, oso Karbi. Thurnon, thurnon pini, oso Karbi. Kan do kedo Karbi atum adalang itum ahirjume hangpilo. Lasi non ipadosi lo. Kardom kardom. Mate hirjume kehang ke. Alanglitum lake United Christian Forum, Diphu. Lasi alanglitum aphan thengson kevang aphan si choningri. Laso aphi lo tangte ilitum release of colorful balloon. Sami itum chengpon phitpo. Lasi kadokave aphanta kedamdedetji aphan si choningrilo. Rudang la pirthe Lasi non klem nangli kam keme. Klem nang akeme, dotik lo chete, athe longle tik ili onang e. Lake de nonang klem ra keme, si longji Hemphu pen e nong e. Klem nang akeme, dotik lo chete, athe longle tik ili onang e. Lake de nonang klem ra keme, si longji Hemphu pen e nong e. Lake de nonang klem ra keme, si longji Hemphu pen e nong e. Aphrangsi neli Hemphu Jisu Khristo amen pen 2022 aningkan sengkan kimi akardom pini kachetong rapet Karbi arat kedo-an aphanta UCF hoi pen kardom pajirponlo, kardom. Bible kangthir along pen Arnam alam itum porhi damsinang. Bible kangthir 90 lun alo along. Ladak lasonsi Bible kangthir along toktanglo. O Arnam, nangsi ove ove penta netum kedo-i adim cheplangtanglo. Inglong heihei thipthe ako, mate pirthe lapen longle plangple ako, nangsi jotepin akai penta Arnam lapen Arnam plangverpo. Ne inglong heihei anat ingphun chirungsi langlo, konat pensi nangphan kerap vangpoma? Nephan kerap pirthe sining kepinchong Arnam Hemphu si vanglo. Alang nangliphan pekli longledetji, nangliphan kerap abang kaiketa amek jangje. Monit ahemphu kerai abang mek i-e lapen amek jangje. Hemphu nangliphan raiji, alang nangliphan keraiji si nanglidung doji. Anerlo ahut nangliphan arni lapen ajo ahut chiklo ta nangliphan pasungse. Kedo-an akesung pen Hemphu nangliphan nangraipo lapen nangliphan pejokpo. Nangli kebar ahut lapen nangli hem kachevang ahut an non pen kaike seta nangraiverpo. Lahenlo Bible kangthir alam. Bible kangthir along ilitum aphan ikethan ke sengkan kachehisapji aphan, matakte ningkan ningkan ta kachehisap damji aphansi Bible kangthir along ethan. Lapusi pini ke itum Karbi akhei aphan ke isi akemenei arni lo. Atheke sengkan ke isi chehisap dam long ke, ahisap kache-en long ke ning arongpik alam lo. Lapusi itum Karbi akhei atum aphan itum Arnam arlong pisinang. Karbi arat kedo-an aphan, non kedobom kechari ponbom, Autonomous Council kechari pon, kethe keding atum aphanta itum Arnam arlong pipon lonang. Karbi arat kedo-an lo charli osomar atum aphanta, arso nimso atum aphanta Arnam arlong pilonang. Lanchot kalilang, bepar beha kachoklem atum aphanta Arnam arlong pilonang. Lanchot kalilang, ilitum sai kachotiki abangpi bangphu atum aphanta Arnam arlong pilonang. 2022 aningkan, ilitum Karbi akhei atum ta, itum abur sonsuri pen, keso sonsuri pen kejokji aphan itum Arnam aphan hangpisinang. Non neli pen kardom chengponsi pini dak netum vang rapet UCF Karbi Anglong Diphu pen kedo-an pen netum Arnam ardom rapetpo, la nangtum dak kedo-an kachetong kedo-an arat atum sitame nangtum methang methang aning arlo pen itum Karbi Anglong aphan Arnam ahirjume hangpi sinang, neli pen chengpo. Pirthe lapen sining kapinchong Arnam, dover po ning kangsam arecho. O Hemphu Jisu, nangsi recho prerecho, nangsi Arnam apar Arnam, lapusi nangphan nangro parpiklo po. Pini ke netum ning arongpik lapen ning chingsampik arni Hemphu. Pima pini lake labangso Karbi atum aphan lake ningkan kimi arni. Lapusi labangso ningkan kimi netum ketheklong ke ko-an ning arong, ko-an ning kangsam Hemphu. Lapusi nangphan si hodai parpik o. Pini apor atheke netum Karbi akhei kedo-an aphan isinat ahirjume nanglitum aphan nangpitha, isinat akangjinso nanglitum aphan nangpitha, isinat akirai nanglitum aphan nangpitha Jisu. Pini netum dak kachetong rapet kethek keding atum, EM CM atum lapen netum adet keja bangphi bangphu, political keja atum, bangphu kedo-an pen chetong rapet, lapen nangphan kekroi rapet kedo-an, bangphu pen chetong rapet kedo-an pen sitame nangdung pate boksi netum nangno havangsi nangmen aphan hang lapen ardom long apot nangphan nangrolo Hemphu Jisu. Lasonsi netum kehang kardom kaningri lahenlo. Non amat netum kedobom Karbi Anglong Autonomous Council kejapon atheke netum MP pen nangchengsi atheke CEM chinghon nai atheke itum asar atheke Doctor Tuliram Ronghang alangli kai achethe along nangpiding nang, alangli kai alang political career along sitame ansose ahirjume pidun tha Hemphu Jisu. La-anchot ta kalilang, alangli pen klem rapet EM kedo-an atum lapen MLA kedo-an atum lapen netum adet kachari atum kedo-an aphan sitame po lapen sopo lapen karjong kangthir amen pen nangpahirjume dun tha lapen jadun tha lapen raidun tha Jisu. La-anchot ta kalilang Hemphu Jisu, netum chemathadamlo. Netum adet adang kedo-an lo charli abangphu bangphi kedo-an aphan po lapen sopo karjong kangthir amen pen nangjalang dunra, ahok budi gyan jakong horang pidunra, netum Karbi akhei ta kachingthur akhei, netum Karbi akhei ta kethek akhei, netum Karbi akhei ta netum kethek keding akhei keman thekji aphan nangpahirjume dun tha Jisu. Nangphan chardom thulang Jisu, netum akhei angbong lasonsi sai kachotiki abangphu atum, o Hemphu Jisu, thoi inglong kedo abangphutin aphan sitame isinat ahirjume pira. Netum kachotiki akheti do-an ason tame netum ale aphan kelong thekji aphan nangpahirjume dun tha Jisu. Nangrideng so dai parpiklo po pini apor, la-anchot ta kalilang Hemphu Jisu, lasonsi netum adet adang political party kaprek kaprek do, la kadokave keja abangphu bangphi do-an aphan sitame nangpahirjume dun tha Jisu. Pini netum chetong rapet, vang rapet, netum dak kachetong rapet kedo-an along kota isinat ahirjume le nangpidun tha. Do-an asangho pen hirjume kangjinso long rapetji aphansi Hemphu Jisu Khristo kangjinso, bor akanghon lapen karjong kangthir kechelang, non lapen labangso 2022 aningkan angbong nang abangtin akot chedodun tha. Jisu nangmen aphan siang pen ardomlo. Amen. Chorolo. Kardom. Jan Forum Diphu alanglitum arnam ardom pilo, itum ningkan vangphak dome thak meji aphan latum ahirjume hanglo. Lasi pini asai angdeng puthot damthunang labangke release of colorful balloons by Shri Longki Timung, Honorable Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council. Lasi sir aphansi apor pilo, pen alangliphan kepaja ponji aphan itum along do Principal Secretary Taro sir, lapen Timung sir, Ingti sir, nanglitum kepaja aphansi chiningrilo. Lapen Semi circle karjapji aphansi chiningrilo, semi circle. Ini lam, ini kan ini. Hello. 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 To pini. To. Ani me, por me. Pini. Joseph. Arali, Arusang. Secretary. Lapen Deputy Secretary. Lapen Secretary. Joint Secretary, Under Secretary, lapen ke Kardom Kardi kurusar atum an, Kardom tin kurusar atum an, lapen Council along kam keklem, lapen kadokave Karbi akhei aphan kachinghon akorte ingjir atum an, lasi pini mesen lo, pini Karbi atum khei kangthim pusi mathasi Karbi aphan chinghonsi Karbi atum khei kangthim pusi la ningkan kimi ta mathasi pini ningkan kimi ketalon aphan arong alon chipisi pini balloon pen chenglok la colorful kadokave chetong sar pensi laso balloon pangyarlo, lasi kadokave nangcheraplo, lasi mesenlo, ning aronglo, lasi neli puji alam ke do-olo. Athema itum ta adhom tin ta chepat bipin Karbi khei kangthim puji mathasi Karbi adhom chot kalilo, pini adhom bet kalilo, ningkan kimi mathasi pini ningkan kimi talon aphan kadokave ta charvin pen pini laso balloon pangyarlo, lasi kadokave charvinlo, neli pangyar. Labang na sa kong tela. Labang kong se meres. Do-an ketok. Group photo and something, group photo. Dah chong lang ini na. Yo, kali tu kalau. A video padopin pada ha.